hayibo lina amandla. So ulindele step 7. So uzenzile scripture songs. Sesipho sokusazi ngoku. Kuyamemorize lokhu neBhayibhile for abantu abangazange bayifunda iBhayibhile nabantu abangazange bamfunda uEGW. Uya kwi-scripture songs, kwi-playlist ye-scripture songs, ube ucule sibe yi-1. Sawuphela iveki sowusazi, uqale ngezezinde kakhulu. Usicule ekuseni xa uvuka, naxa uzawulala usicule. Izawuphela iveki usazi ngentloko. Kodwa ke masiye ku-step 7. Kukho ingoma endiye ndayenza apha ethi, we are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation. Ukubuya kwayo loo ngoma, kubuya the last 2 verses. Yayiyingoma eyayinee-verses yi-6 and ndandiyazi into yoba ndayikhetha le tune uba ibe yitune emandi kuba ifundisa ngento enzima gqithi, idress. Aqomba ubumnandi bale tune buzawuyenza umntu mhla wayi-understanda ayicule ngokuyithanda. So njengoba ndiye ndalibala ke mna ndandishiye yonke into phantsi, ndilibele ke ndivuke ndicula uverse 1. He delighted not in the strength of the horse, he taketh no pleasure. He taketh not pleasure in the legs of the man. Take a millstone and grind the mill, uncover thy locks, make bare the legs, uncover the thighs, pass over the river. Icule with excitement, wathi ndayikhumbula manje le verse yokuqala. Makade ndiyojonga iBhayibhile commentary uba zazichaza ukuthini kakade ezi verse. Ndifike ayikho. Ndiye kuPsalms 147 verse 10, ndifike uba akho explanation yakhe. Ndiye kuIsaiah 47 verse 2. Athi, thy nakedness shall be uncovered, yea, thy shame shall be seen. I will take vengeance, and I will not meet thee as a man. Oh, verse 2 and 3. Kake ndiyijonge, grind mill. Babylon looked upon herself as a lady. Isaiah 47 verse 7, no Revelation 18 verse 7. But she was to become a slave. See those verses. The ornaments and finery with which she bedecked herself would be stripped away, and the unshapely features of a female slave, deformed from years of exacting toil, would be revealed for all to see. Oh, okay. Uncover thy locks, rather uncover the veil, that is, remove it. Okay. Make bare the legs, literally strip the skirt. Assyrian pictures thus depict captive women. Oh, so Tabia captivity by baby naked. Pass over. The picture is of a group of fallen slaves, stripped of their garments, going barefoot and naked over a stream on the way to the land of captivity. Oh, hayi izivesi zitsho njalo zithetha nakedness nyani. Ndiyicule ke le ngoma, ndicule le vesi imini yonke, ndikhumbule uba yayilandela ngo1 Peter lo ebesesimenzile, apho ndiye ndathintwa yinto ethi mna ndizawuthwala because of the angels. Yandithinta laa nto. Enye yayisithi kuba ndingafuni attraction ize to myself, ndiyawakhupha amacici onke so that abantu baconcentrate kwilizwi endiziza nalo. So ndaziqonda ezezinye iivesi uba bese ngithachile kwezezinye iivesi. Jonga uba le ngoma uyizisa apha ekuqaleni uba we are a holy nation. So nam ndivume loo nto, aze andifundise kuqala ngezezinye izinto endizawuziyeka, ayogqibela ngale yona bendineproblem ngayo, idress.
ndiyicule futhi iphele imini ndingenanto, kungekho nto, ndiyicula nje ndivukela into yoba ndiyayikhumbula.